I Señor nos Dios lo hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stim'é i ta yamá segun su propósito. Palabra ta poko pa mi gradisí Señor pa tur loke El a hasi pa mi i loke E ta hasiendo ainda pa mi den mi bida. Milager tras di milager mi ta mira ta sosodiendo den mi bida. Mi ta un testimonio bibu di loke Dios ta hasiendo pa mi a traves di mi salud. Mi milagro a kuminsá for di na momentu ku mi pechu a grawatá i Señor a laga mi sa ku mi tabatin un pipita na mi pechu. Pasobra di momentu ku mi a fula e pipita ei, Ni un dia mas te hasta dia di awe mi pechu no a growata. Mi a hasi operashon, tur kos a bai bon danki na Señor un bia mas. Mi mester hasi bestraling i chemo. Mi a bisa ku mi ta hasi e bestraling. Mi a hasi mi bestraling. 20 dia largu mi tabata bai hasi bestraling. Kuartu pa shete di mainta. Tur dia den siman. I awor a keda e chemo pa mi hasi. Mi tabata blo pensa hasiele of no hasiele, pero mi a hinkele den man di Dios. Mi a resa, pidi Señor mustra mi si mi tabata tin ku hasi e chemo. E Señor a mustra mi ku bo no ta bai hasi e chemo. E momento ku mi mester a bai serka e dòkter pa mi a bis'el ku mi no ta hasi e chemo. Ora ku mi a bis'el ku mi no ta hasi e chemo, di mes e no ta keda kontentu pasobra den e kos aki tin hopi sèn. Mi a bis'el, Dòkter, Mi ta kere den un Dios i mi sa ku mi Dios a kura mi kaba. E dòkter aki tabata un dòkter hulandes i el a kontestá mi, Ik hoop het voor je. Mi a bis'el, Danki dòkter. Mi no ta tira mi perla pa porko, pasobra e no ta kere den Dios i mi no ta bai diskutí kuné tokante di mi milager nada djeseinan. Ami sa kiko Dios a hasi pa ami. El a bisa mi e no ta bai wami mas komo onkoloog, mi shirurg lo sigui wami ku mi radioloog. Mi a bis'el e danki dòkter i mi a yam'el ayo i m'a bai. Mi tabata felis ku mi no a hasi e chemo. Ora ku despues di algun dianan ta bai, mi ta sinti mi kurpa ta birando bon, mi a kambia mi lifestyle, mi a kita karni kòrá keseinan, ègt bai vegetaris, mi a bisa ku mi ta buta tur e kosnan ei un banda, e kosnan ku no ta bon pa mi salud, i mi ta kana e kaminda ku mi mester kana. Rumannan, mi otro milager ta bini ora ku dia kuater di mei di aña 2018 mi mester a hasi mamografi. Mi a bai hasi mamografi, e tabata hopi doloroso pasobra 22 di mei di 2017 mi a opera. Ke meni ahinda mi paden ta un poko kuru. I kaminda mi operá ta duru ahinda. I el a hasi hopi doló. Despues di hasi mamografi mi tabatin dos dianan ku hopi doló, mi pechu tabata kue kram keseinan, pero ketu bai konfiando den mi Dios ku mi ta hinka tur kos den su man. Dia diesun di mei mi mester a bai serka Dòkter Berry pa mi bai tuma mi resultado di mamografi. Rumannan, einan mi milagro a bira mas grandi. Einan mi mi no sa kon mas pa mi gradisí Señor. Ora mi yega serka Dòkter Berry, el a bisa mi, um, Bo a hasi un tèst di mamografi, laga mi bai wak kon tur kos ta. El a wak den su computer keseinan e di, Bon, mi di kune kon dokter a bisa pasobra mi a tende bon bon si, pero mi tabata kera skucha bèrdat ku ta loke el a bisa mes m'a skucha. E di, Tur kos ta bon, laga mi les'el e pa bo. El a les'el, el a bisa tal i tal kos, ku el a bisa tur e kosnan ku ta bon. E dos kosnan ku ègt, ègt ami a tene duru na dje, el a bisa mi, bo no tin niun síntoma mas di kanser den bo pechu i bo a slag ku nan tin un nan tin un tèst ta hasi, anto mi tabata mi a slag kuné B. Kualifikatsi B, ku ta esun di mas mihor ora ku un hende ku tumor, ku hende bai operá tumor, anto bo klasifiká ku B. Mi di, Wow! E di ku mi hopi bon, señora, hopi bon. Dòkter mes tabata kontentu pasobra ta e a operá mi, ke men di e ta sintié gewoon felis p'esei. I ami tabata kontentu i gradisido na Dios. Pa loke ku E a hasi den mi bida, pasobra tur kos tabata danki na dje. Atraves di dòkter el a operá mi. M'a keda masha kontentu mes, m'a gradisí Señor, m'a gradisí e dòkter tambe pa tur loke el ta hasi pa mi. I mi mester bolbe bai dòkter bèk awor aki, aki seis luna, pa e djis hasi un chekeo di mi kompleto. Pero rumannan mi ta gradisí Señor. Mi no tin palabra, mi no sa kon pa mi gradisí Señor, mi no sa kon, mi ke grita, mi ke kanta, mi no sa kiko mi tin ku hasi, pasobra Señor ta bon pa mi, Señor ta bon pa mi. Danki, danki pa tur boso orashonnan ku kada un di bosonan ta hasi pa mi. Laga nos kada un sigui hasi orashon pa otro, sostené otro, pasobra nos un mester di otro. I e testimonio di mi aki lo mi bay us'el e yuda otronan ku ta pasando den mesun kos ku mi, pa mi yuda nan pa nan no pèrdè speransa nunka, pasobra nos ta sirbi un Dios bibu ku ainda ta hasi milagernan den nos kada un su bida. Danki. Life is easy when you're up on the mountain and you got peace of mind like you never known. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. The God of the day is still God in the night.